Gompieno tonakgolo wa porofense ya Limpopo Stanley Mathabatha o etetse toropo ya Groblersdal mo go solofelang fa a tlile go bua le malapa a batswa ditlhabelo a batho ba ileng gore ba latlhegetswe ke matshelo a bone morago ga kotsi e masisi beke e fitileng ka la botlhano mo mmileng gare ga motseselegae wa Motetema gape le torotswana ya Groblersdal mme go solofela fa tiragalo eno e tlile go tsenela ke batsaya karolo jaaka Road Accident Fund mme re tlile go buisana gompieno le seboledi sa porofense ya Limpopo Wile Musoma gore neela setshwantsho sa lenaneo la tonakgolo Stan Mathabatha. Ntate Musoma re lebogela nako ya lona mo motshegareng ono mo Groblersdal le ka re neela setshwantsho sa lenaneo la tonakgolo Stan Mathabatha gompieno. Ngwana go se tla re tsweletse gore ke tšatši le botlhoko kudu go tloga ge ditaba tše di tlhagile ka la bohlano la beke ya go feta go fihla le kgono ge e le la mošupologo botonagolo ba lefang re kgonne senko ngwana kgoši botonagolo ba tšwela pele gore mahloko go malapa a latlhegetšweng ke maloko le metswalle ke moka gore mathutu le maebana di apare le ba ba lego bookelong ka re a tsa gore ba gona se se leng gona ke gore le kgono botonagolo ba na le komiti e maatla e eteletšego pele ke bona e na le mologotla phetiši wa go reetša maphelo mologotla phetiši kgorong ya dinamelo le popolo wa setšhaba mologotla phetiši wa tlhabollo ya tša bobotlana maikemišetšo fa ke gore ge ba etla le ba Road Accident Fund e le lekala le la go kamela dikotsi mebileng ke gona go tlo thuba matswa le go tlo re go malapa a latlhegetsweng a lesometshela re na le lena moya lena e sa eng kgole re a le tiša re le mmušo wa province ya Limpopo bo mologotla phetiši ba šetše ba hlaloseditše tonakgolo gore ana go sepetše jwang ba hweditšeng go tloga la bohlano ge kotsi e hlaga go fihla le kgono ke moka se segolo ke gore go malapa ba thobege matswalo ebile ba fiwe gore ana a thušwe ba tlo e fiwang ke mmušo kudu ka taelo ya tonakgolo ke ya mohutamang nka ba o hwetšang gore makala ke a mantšhi le boraditekisi ba gona fa le bona ba tša dinamelwa tše tša bohle ba gona ba ditraka ke gore ba gona ba kgathatema le bao le gore ba amega ka moka se se leng gona ke gore gane bjalo ba kopane go tloga kopanong e ke moka ba ile kopana le malapa go tloga go ba malapa go ka no ba ketelo mola lefala e fela bo mologotla phetiši ba rena ba šetše ba phethagaditša go etela malapeng maokelong e fela le tonakgolo le ena ge sebaka se le gona ba tshwanetse gore ba kgwathe mafelo a mabedi a mararo. Ke tshedimosetso efe e le ka re neelang yona mabapi le ditukisetso tsa tirelo phitlho mo e leng gore re solofela gore puso selegae ya Limpopo e tlile go neela seatla mo go rulaganyeng ga tirelo phitlho mo e leng gore batswa setlhabelo ba kotsi e ba tlile go bolokwa? Dipeakanyo ngwana go se tla rebe ka gore e sale tšainanana e sale metseng ba malapa ba se ba kopane bona ba rera ka mokgwa e leng gore ba nyaka go beakanya ka gona e fela o tlo tseba gore go na le ba kgathatema ba bantšhi re bala ba masepala wa selegae Elias Motswaledi re bala ba masepala wa Selesa Sekhukhune re bala ba Road Accident Fund re bala ba lekala la ditekisi re bala le ba dinamela tša bohle ba ba leng fa ke moka re lebeletše gore le kgono go tlo re kopano e ge e fela go ba go kwanelwa bjale ka molomo wa lehlabula gore aga rena re le ba malapa re gopotse jwale re le ba mmušo kudu go tšwa go a selegae go le wa selete re kwane jwale e fela la mafelelo sephetho se se jwale gone jwale re tšhaba go rotsiša mutla madi re tšhaba go bolelela nonyana masegong ngwana kgošeng pušago re lebeletše gore tla re ba tlogeleng ba fetšeng polelo e fela le tlo ra dikela la go nna mošupologo go tlo tlhabala ka moswana la bobedi re tlo ba re tseba makgonte a kgodi ya kgokgo gore ana kwano ke eng ge go gahlanywa dikgopolo ke ba etapele ka gore wa tsa le hulelela ke beng ngwana kgoši yaka ke moka re le ba mmušo botonagolo ba ka sena ba no tšea maikarabelo e fela se se leng gona ke gore mmušo ka tlase ga tonagolo Mathabatha o tšea maikarabelo a gore le makala a go fapana ba tlo o thuša malapa a lekgono le go tšwela pele se se le gona ke gore tla re tlogeleng ba fetšeng polelo. Ntate Musoma re lebogela nako ya lena ke seboledi sa porofense ya Limpopo Wile Musoma a tlhalosa gore tonakgolo wa porofense Stanley Mathabatha o tlile go kopana le go neela mantswe a matshediso go malapa a batswa setlhabelo ba le 16 ba e leng gore ba latlhegetswe ke matshelo a bone morago ga kotsi e masisi ka beke e fitileng la botlhano mme Musoma o tlhalosa fa gape porofense ya Limpopo e tlile go tsenya seatla mo go thuseng mo go neeleng thuso go malapa ano ka go rulaganya ditirelo phitlho tsa bone tse
e leng gore go solofela fa di tlile go tsaya karolo mo mafelelong a beke eno. Mo mosong ono re etetse sekolo se nnye sa Dynamic mo e leng gore ra itse gore go na le barutwana ba ba nnye ba le 7 ba e leng gore ba tlhokafetse mo kotsing eo, mme sekolo sa re tirelo segopotso ya bone e tlile go tsaya karolo e tlile go diragala ka Labone ono. Mme mo diphabosing tsa masepala wa Elias Motswaledi, Tona Kgolo Stanley Mathabatha o tsenetse dipuisano le diketeledipele tsa porofense go akaretsa mokhuduthamaga wa dipalangwa porofenseng Florence Razilane gape le mokhuduthamaga wa merero ya maphelo porofenseng Phophi Ramathuba.